scola, sa scola seu andau pagu. Deu a s'asilo ddu seu andau, dopu duas diis mi nci ant 'ogau, mi ant 'onau sa furtica e sa cullera de de alluminiu, poi nos ant fatu fai sa ricreazioni e deu dd'apu adoberau po scavari. Sa suora est bennia po mi scudi, apu timiu, mi seu postu is manus in conca cun sa furtica, cudda scudit su su ciafu e nci dd'est imbucada sa furtica a sa manu e mi nci ant 'ogau a iscola. Oh, deu apu timiu, apu fatu aici. A cinc'annus m'ant pigau una craba e faia su mannalitu. S'asilu fut de fronte a cresia E cussa 'omu chi imoi si mutit Casa del Fanciullo fut in incuni, fut, andiaus a incuni, ndi fut, ddoi teniat duas suoras in genere, fut suor Pia e suor Dietrice ddas mutiaus. Poi a iscola so andau in su cincuantotto, sa sa prima elementari dd'apu fata in cun imoi est de Marineddu cussa 'omu, mi. Sa scola furint domos privadas cua e fut in domu Peppinu Ferrai, ma primu, sa primu scola chi seu andau Candu seu andau prima in domu Muxironi. Sa scola fut in pitzu 'e su barrielatu, deu sa primu sa primu dd'ia fata incuni e poi invece s'atera dd'ia fata innoi in Casa Verde. Primu fut acantu biviat Lina Ferrai, poi no ddu capiant prus e a nosu s'iant cambiau a s'ofitzieddu 'eciu, cumenti seu narandu. Sa scola fut s'ofitziu 'eciu ddi naraus nosu. E immoi nd'ant 'etau cussa cussa fut un'aposentu solu mi unu aposentu mali mali trassau, comunque ddoi furint is bancus ca ddoi teniant s'ofitziu tandu imaginadi su su cumunu. Ca poi fut in tres turnus feti sa scola, unu turnu fut de is otu a is undixi, unu turnu fut de is undixi a is duas, unu turnu de is undixi a is tres E fut tres oras de scola teniaus nois ca teniaus cinc'oras e prus cumenti est imoi no, fut cuddas oras e bastat. Primu apenas ca seu andau sa primu in prima seus andaus acantu tenia su barri ladu mi. E nome tziu Giannicu Contu seu istau in iscola, nome tziu Peppinu Nieddu. In Olla cantu immoi tenit Marieddu Pira, primu incuni e poi a giosso su barrielatu, cussu fut sa scola de tziu Ferrai. Is domos de Luisu Loddo si narat, acanta est Marineddu immoi, deu sa scola dd'apu fata incuni. Sa primu scola chi apu frecuentau fut in in via in via Garibaldi est, sa domu 'e Marineddu. Is primus annus no est ca poniant, fustis classes mistas, ominis e feminas, però non fustis totus de sa stessa edadi, ddoi teniat piciocheddos de de ses annus e piciocheddos de dexi annus e poi incuni faiant sa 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 selezioni chiaramenti, promoviant e bociant tandu puru.